Omochengo bw'etimu ya Shabana FC rituko riao nigoika chinsemo chiria chia Nairobi engaki etimu ya Shabana FC yare kogenigwa amo netimu ya Daraja Nigogo FC korwa ase ensemo eria egetii gia Police Sacco Stadium na ase egosoria nigo etimu ya Shabana FC yebuera obobui bwe chigori isato ase bosa, chigori ibere chiabekwa namagosori Peter Ogechi Maestro na egori ya gatato yabekwa namagosori Nehemia Onchiri konya konya etimu ya Shabana FC koenda namba eyemo ime eligi ya National Super League Kera ereng'ananeti chigosori 29 gati yaye amo netimu ya Murang'a Seal, korende goikera bono iga, ne chipointi isato chire gati y'etimu ya Shabana FC ere namba eyemo ne chipointi 51 na 52 ase etimu ya Murang'a Seal ere magega y'etimu ya Shabana FC ne chipointi isato. Torore omochengo korwa ase ensemo ya Police Sacco Stadium.